Bonsoir tout le monde, ça va bien? C'est Clo-Clo. Allez, on va se faire un... J'ai trouvé aujourd'hui d'ailleurs, dans ma chambre, un jouet extraordinaire. Si, il est là d'ailleurs. Il fait des bruits bizarres, il fait zim, brrr, quand il marche, ça grince de partout. Mais bon, il n'est pas tout jeune, hein, le jouet, hein, d'accord, hein. Bon, allez, on va chanter quand même, hein, parce que c'est pas le tout de faire le con, mais bon, il y en a qui attendent, hein. Allez, c'est parti. Quand j'étais un petit garçon, plein de vie et de joie, un jour que j'étais très gentil, mon père me rapporta un jouet extraordinaire avec de gros yeux verts. Je l'ai pris dans mes bras, mais quand je l'ai posé par terre, il faisait zip quand il roulait, paf quand il tournait, brrr quand il marchait. Je ne sais pas ce que c'était, et je crois que je ne saurai jamais. Tu sais quoi? Non, tu sais pas. Je suis étonné la première fois, quand je l'ai retourné, j'ai vu qu'il avait sur le ventre de gros boutons dorés. J'ai poussé l'un et l'autre après, puis les ai tirés tous les deux. Et quand je l'ai reposé par terre, j'ai ouvert de grands yeux. Il faisait zip quand il roule, pas quand il tournait, brrr, quand il marchait. Je ne sais pas ce que c'était, et je crois que je ne saurais jamais. Il marcha comme un militaire, d'un coup il s'assit. Il passa sous une chaise et puis soudain disparut sous le lit. J'ai pleuré tandis que mon père, lui, riait aux éclats. Car en me retournant, je vis le jouet qui était derrière moi. Il faisait zip quand il roulait, ah, quand il tournait, brrr, quand il marchait. Je ne sais pas ce que c'était, je ne saurais jamais. Les années ont passé trop vite, et justement hier, dans le grenier, j'ai retrouvé ce jouet extraordinaire. J'ai appelé mon petit garçon et je lui ai offert. Il était vieux et tout mouillé, et quand on l'a posé par terre, il faisait toujours quand il roulait, quand il tournait, quand il marchait. Je ne sais pas ce que c'était, je crois que je ne saurai jamais. Je ne sais pas ce que c'était. Pardon pour la maman que j'ai pris pour un jouet. Il faut bien rigoler un peu quand même.